E versíkulo di memoria, No gasta bo forsa ku muhé, ni bo vigor ku esnan ku ta destruí reinan. No ta pas pa reinan, o Lemuel, no ta pas pa reinan bebe biña, ni pa gobernantenan deseá bibida sterki. Proverbionan 31, 3 i 4. E buki di Proverbionan a kuminsá ku e siñansanan di un tata. Proverbionan unu, unu, ocho, kuater, unu. Palabranan di Rei Lemuel, e dichonan ku su mama a siñ'é. Kiko, mi yu? I kiko, yu di mi mondongo? I kiko, yu di mi promesanan? No gasta bo forsa ku muhé, ni bo figor ku esnan ku ta destruí reinan. No ta pas pa reinan, o Lemuel, no ta pas pa reinan bebe biña, ni pa gobernantenan deseá bibida sterki, pa nan no bebe i lubidá lei i trose dichonan di tur e afligínan. Duna bebida sterki na esun ku ta peresé, i biña na esun ku su kurason ta amargá, lag'é bebe i lubidá su pobresa i no kòrda su miseria mas. Habri bo boka pa e mundu, pa derecho di tur esnan desfortuná, habri bo boka, husga ku hustisia i defendé derecho di e pobernan i di e hendenan den nesesidat. Un muhé birtuoso, ken por hañ'é? Pasobra e bal muchu mas ku rubí. Kurason di su esposo ta konfia den dje, i su esposo lo no tin falta di ganashi. E ta hasi bon na su esposo, i no malu, tur e dianan di su bida. E ta buska lana i lino, i ku gustu e ta traha ku su mannan. E ta manera barkunan di komersiante, e ta trese su kuminda for dje leu. E ta lanta miéntras nochi ainda i ta duna kuminda na su famia i tarea na su sirbidónan. E ta espektá un tereno, i ta kumpr'é, for di su ganashi e ta planta un kunuku di wendrùif. E ta faha su heup ku fortalesa i ta fortalesé su brasanan. E ta ripará ku su negoshi ta bai bon. Anochi su lampi no ta paga. E ta tende e kareta pa hila den su man i su dedenan ta gara e spul. E ta habri su man pa e poder i ta ekstendé su man na esunnan den nesesidat. E no tin miedu di sneu pa su famia. Pasobra henter su famia ta bistí na skarlata. E ta traha koi tapa pone riba su kamna, su bistí ta di paña di lino fini i púrpura. Su esposo ta konosí den portanan di stat, ora ku e sinta entre e ansianonan di pais. E ta traha paña di bisti di tela di lino, e ta bende nan i ta entregá faha na e komersiantenan. Fortalesa i dignidat ta su bistí, i ku alegria e ta spera e porvenir. E ta habri su boka ku sabiduria, i siñansa kariñoso ta riba su lenga. E ta tene e kaminda di su famianan bon na bista i no ta kome pan di flohidat. Su yunan ta lanta i ta yam'é bendishoná, su esposo tambe, i e ta gab'é, bisando, Tin hopi muhé ku ta hasi bon, ma abo ta surpasá nan tur. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Dun'é e frutanan di su mannan i laga su mes obranan gab'é den e portanan di stat. Mi tabata wowo pa e siegunan i pia pa e lam. Sabiduria no ta yama i komprondementu no ta halsa su bos riba e lugánan haltu banda di e kaminda, kaminda e berehanan ta krusa otro, e ta bai para banda di e portanan na entrada di e stat, na e entrada di e portanan e ta grita na bos altu, Na boso, o hòmbernan, mi ta yama i mi bos ta dirigí na e yunan di hende. Skucha! Pasobra lo mi papia kosnan ekselente i lo mi habri mi lepnan pa papia loke ta korekto, pasobra mi boka lo papia bèrdat. I maldat no ta abominashon pa mi lepnan. Tur e palabranan di mi boka ta hustu, no tin nada trosé ni perverso den nan. Nan tur ta masha kla pa esunnan ku ta komprondé i korekto pa esunnan ku tin konosementu. Risibí mi instrukshon, i no plata, i mas bien konosementu ku oro puru. Pasobra sabiduria ta mihor ku rubí, i tur loke hende por deseá no ta di kompará kuné. Ami, sabiduria, ta biba huntu ku prudensia, i ami ta haña konosementu i prudensia. Temor di señor ta pa odia maldat, orguyo, arogante i mal kaminda, i un boka perverso mi ta odia. Konsehonan ta di mi, i sabiduria sano. Ami ta komprondementu, poder ta di mi. Pa medio di mi reinan ta reina, i gobernantenan ta determiná hustisia. Mi ta stima esnan ku ta stima mi, i esnan ku ta buska mi ku diligensia lo haña mi. Rikesa u onor ta serka mi, rikesa berdadero i hustisia. Mi fruta ta mihó ku oro, sí, mihó ku oro fini, i loke mi ta produsí ta mihó ku plata puru. Mi ta kana den e kamindanan di hustisia, meimei di e berehanan di huisio, pa mi por hasi esnan ku ta stima mi heredá rikesa, Pa mi por yena nan lugánan di warda tesoro. Señor a krea mi na prinsipio di su kaminda, promé ku su obranan di promé aya. For di eternidat mi tabata establesé, for di prinsipio, promé ku tera tabata eksistí. Tempu ku no tabata tin profundidat mi a nanse, Tempu ku no tabata tin fuente ku abundansianan di awa. Promé ku e serunan a wòrdu poné na lugá, promé ku e seritunan mi a nanse, tempu ku e no a traha tera ainda, ni e sabananan, ni e prinsipio di stòf di mundu, ora ku el a stablesé e shelunan, mi tabata tei. Ora ku el a marka un sirkuito Riba superfisie di profundidat, ora ku el a stablesé e nubianan ayariba, ora ku el a fortifiká e fuentenan di profundidat, ora ku el a pone lamá su límite pa e awanan no transgresá su mandamentu, tempu ku el a marka e fundeshi di tera. E tempu ei mi tabata na su lado manera un trahadó di eksperto i dia tras dia mi tabata su delisia, regosihando semper su dilanti, regosihando den e mundu, su tera i mi delisia tabata e yunan di hende. P'esei anto, o yunan, skucha mi, pasobra bendishoná ta esunnan ku ta warda mi kaminda. Paga tinu na e instrukshonnan i sea sabí, no neglishá esaki. Bendishoná ta e hendenan ku ta skucha mi, ku dia tras dia ta vigilá na mi portanan, ku ta spera na e kozeinnan di porta. Pasobra komo ku den e sabiduria di Dios, mundu dor di su mes sabiduria no a konosé Dios, A agradá Dios di salba esnan ku ta kere dor di e lokura di mensahe prediká. Skirbi, Bendishoná ta e mortonan ku ta awor Bendishoná ta e mortonan ku di awor padilanti ta muri den Señor. Sí, Spiritu ta bisa ku nan sosegá di nan trabounan, pasobra nan obranan lo sigui huntu ku nan. I ta terminá ku e siñansanan di un mama. Proverbionan 31, unu. E proverbionan di Salomon, yu hòmber di David, rei di Israel. Mi yu, tende instrukshon di un tata i paga atenshon pa boso haña komprondimentu. Palabranan di rei Lemuel, e dicho ku su mama a siñ'é. Djadumingu. E nòmber Lemuel por referí na Sálomon. Si ta asina, e ora ei e mama di Lemuel ta e mama di Sálomon. E ta spièrta su yu hòmber kontra di e dos menasanan mas serio pa e rei, biña i muhé. E kombinashon di biña i muhé ta intenshonal pa ta efisiente komo gobernante. E rei mester ta kuidadoso pa ku e influensianan ku e tin di enfrentá i e dos faktornan aki por ta masha poderoso. Aunke ku e muhé korekto por ta benefisioso, alkohòl ta solamente problema. Introdukshon di e tata tabata referí na atkisishon spiritual di sabiduria. Awor e konklushon di e mama ta enkuanto di aplikashon di sabiduria den bida real, pasobra e prinsipionan spiritual siñá dor di e tata lo no a nifiká nada si e konseho práktiko ofresé dor di e mama no a wòrdu sigui.